Tsy tiako tapatapahana. Bon, bonjour jiaby. Tsy mahavany mahara tianao. Mahara tiantsika. Ya. Eto zara agnano fisaoragna e. Fisaoragna namagna jiaby. Fisaoragna amin'ino malôha? Fisaoragna am'le namagna jiaby nagnampy, nagname torohevitra, nampahery. Ya. Indrindra miaraka namaha ny ola. Tam resaka compte YouTube resaka ty sao de mbola misy mietratra hoe inona le zavatra. Compte YouTube de magnatitry ny fisaoragna aminareo jiaby namagna havagna mpiara-miasa ino jiaby sy ny tariny e. Tegna précieuse aide-nandre jiaby regny. Tegna nilaigny ary tegna nahavaola. Nilaigny koa le fankaherezagna nandre jiaby regny fa manafo efa tsy kivikivo taminazy igny eky e. Page efa naty. Sahiragna aby amizao resaka page magnino satria page le maty igny certifié. De mijaly be zagny amin'ny fanokafagna page, mampandeha page amin'ny Facebook ao noho le izy. Karaha tsy crédible amin'ny Facebook zagny hoe misy tsy mahavena hafa koa niboaka resaka page. Zegny tsy de mampandeha pagenao io. Page tsy mahavena sy mavy eo. Satria mbola restreint karazagna misy karazagna restriction zagny amin'ny page amin'le agnarana sy mahavena. Sarotra be amizay. Bon, fa tsy agny male tegna resaka fa igny koa YouTube igny fa saika loso. Fa soiany tafaverigny izy igny. Tafaverigny izy igny de tegna ravoravo antegna falifaly tamin'ny raha nandalo. Ke zegny anaovako vidéo niany, nagnano vidéo tamin'nisy problème igny de sarotra tsy hagnano vidéo amin'izy nipody, misaotra andre jiaby zay nagnampy. Fa soritiko aketo hoe misy agnarana vitsivitsy zegny volagniko aketo le tegna nitondra solution tagnatin'ny raha jiaby igny de misy namako agny Tamatavy agny izy fantatry ny artiste jiaby aloha presque mahay azy fa atsika ampitandregny ndraikindraiky le raha fa isoragna zegny Yongoji Beats beatmaker Brian Joel zagny agnisan'ny nagnamia solution nagnamia torohevitra tagnatin'ny raha jiaby regny, nagnantso mihitsy, nagnantso amin'ny téléphone hoe hitako vidéonao frère fa anao calme fa misy karazao démarche atao fa tokony miverina aminao foana io. De tsy izy foana koa fa misy atao hoe Jordan Deou panao clipy fantadaza avy Tamatavy koa izy io namagna. Nanoro hevitry tegna ni accompagner agnatina message mikoragna fogna hoe karazao satria efa samy tratran'le ka zagny le olo roa volagniko eto de zare nagnano nitondra solution tamina. De Rijad koa soragna Rijad nagnantso Rijad avy agny ta France avy tagny nagnantso nagnambarambara karazao za fa avy karaha io teo fa niverina ny ana ohatran'izao tena isorako be de be nareo. Fa isorako indrindra koa zagny antenena Rabenandrasana Befiana plateforme Befiana SMS Befiana corporation zareo vao mikapila mangilatra zagny niaraka tegna nagnano ny procédure jiaby namerigna an'le izy niaraka taminamo zegny mazava ho azy satria amin'ny maha hoe za tegna tompon'le raha tsy teo za miassiste an'le izy fa zay Befiana noho ny kotrokotrony lafin'ny teknika jiaby sy ny rehetrarehetra mba navitagna nagnaraka an'le démarche. Donc isorako anareo namako zegny le nivolagniko teo igny fa tsy atao ambanin-javatra nareo jiaby mpankafy nareo jiaby namagna nandefa message tsapako mahazo anao mafy zalara karaha zegny nanjavogno million de vues jiaby regny zao tegna nilaiko izy regny ary tegna nampisy moral za ndraiky motivation le message nareo sy commentaire nareo. De zay sotra betsaka fa anareo le nagnano commentaire azy fa misy faly ane sasany taminazy igny teo le nagagaza aminazy tegna fahorian'ny sasany marigna falian'ny sasany fa to de efa mipoitrapoitra tsikelikely teo zany tena zareo le rageux frustré le pankahala zegny mba tsy volagnina hoe zare be fondraha avy agny donc tsy hay ino raha mahazo zare na
na karazagna olo tsy ampiampy fialamboly, fialantsasatra na indra ma frustré zare avagny fa taty aminata ty zare s'acharné comme quoi fanaoko anao igny magnevanao igny ataova amizay boka weraweranao ataova amizay boka zao azala anareo zay fa netretry fa tegna hoe lavo marigny zany fotoagna igny de hoe avy marigny andeha to de il s'acharné sur mon sort zegny tegna hoe andeha ivovoa taminah ty wa ataova amizay ngengegny anao ngengegny loatra baka anao io tsy voavany volanao ma zio va volanao amizay baka problème zavanao azy asala hita soranandre regny hita zegny raha ataonandre regny mahafinaritra afinaritra fa anareo courage satria nagnino mbola mafy mbola mafy asanandre reko nde zalozalo io ya ery zare mpagnenjiky zay boka fivolagnana zare ery mpagnenjiky toujours afara zay mafy ela asanandre mitogno ty tsy vitan'igny fô igny mbola sopapa zegny igny hoe to de avanareo fa nivovoa jiaby sy ny tariny fa igny zegny le mafaly andre igny fa niva koa zigny de fa tsy faly zegny anareo io fa ho mafimafin'igny le tsy mafaly anareo aminazy ty satria ho avy mafy ary mafimafy ela alirantsika mitendre koa no paripareza hely mikotrokotrana ela anareo mpagnenjika afara ao fa alirantsika mafimafy ela mitogno ty mila maharaka anareo satria zany koa tsisy anareo nefa za ilaiko anareo afaranao satria koa tsisy anareo zao si le motivation tsy ampy tsara fa anareo mivovoa magnenjika afara ao io za vao maika za milefa mandeha loha vao maika za misy mipropulse za lavidavitra mihitsy regny karazagna aboiement ya tegna ilaigny izy regny ka miomankomagnela atsika fa mafimafy ela azakazaka mitogno ty mafimafy ela liorantsika satria nouveauté malao fa tsy maintsy maro ny tournée zao fa tamponiko andeha Paris za io tsy ho ela avagny koa za magnano kokoa ela ndre le afaka magnaraka akagny moa zagny de vao maika tsara magnarahagny koa ya magnaraka agny amizay tsy miala lavitra le olo anagnana problème vao misy problème elo olo anareo fa grave tegna mila mela amin'ny fiainagna ty fa zare io eo fo zare miambagna anao ho lavo maregny eo fo miambagna anao voatsikogno ela anao akory fa soiandry igny tsy nadigny ela fa koa tsy zegny nanjary nahazo vahagna andre naventy loatra nanjary naventy andre nahazoazo aigny aby andre fa satria zany isy problème fa soiandry igny tsy ela bon anareo courage ary sorako ndraiky le olo jiaby nanoagna tagnatin'ny problème souci impasse kely igny secousse kely igny isoragna zagny le tsy niala fa tegna nanosiky ary nagnamietoagna tagnatinazy igny fa anareo le mpagnenjiky paripary ela atsika mitogno ty mbola maro raha ilako anareo io maro raha ilako anareo mivovoa commentaire mipartage aby anareo sasany igny fa voa le be wera be ty igny fa voa bandy ngengegny ty ok bon cette année c'est mon année où zizy le hira zay courage mirary soa ho anareo jiabijiaby mirary soa jusqu'à amle rageux les haineux les jaloux voilà mirary soa anareo satria mbola ilaiko anareo zaka engane samby ela velogna atsika samby salama merci